Friend chong ke sini tabuk 3 number ro sini yo ni pungmung tai hepamung yo kok borogo yo ni pungmung iyo ahai Hindi yo bai kok borog yo ni pungmung solayo Ingraji y ni pungmung bai bo solayo kok thai jengdorop bo Kesar eba paithago joto jagao no abono pungmung iyo ahai no ma pungrunai busika khama wo iyo bai suijak kokthai baksa phunukjaka yok saya yang maya manya ya piri kaya ya sitem thuya tarmane joro yo hani tongmani omo yo ni ucharon bain thanai haipono जों दाबो yo bai rosi ba i obo bo jaga bai ke phelai obo bufuru jefuru paithago swijak puro kok boro kok thai lempung mane pungmungni bagoi yo swiyo swijago kok ongkha lempungmungni bagoi yo tei siring pungmungni bagoi hingke rosi swijak hefajago bono karoi i ni ulo o ni pungmung phaike o ni ucharon phaike ki i ni ulo ucharon phaike hingke abono yo suyoi bini ukologo oni mari thepai marnai khamo nai di swijak nai di o jaga tam saman naike busidi pai orto pai chakumula pai di ni saka mo lem jika oro pai rang paikha oro sigisa siring ngi thango abon lage oro ri ikoro singo na jaga han hai khlai ta khlai di jika khai tei kisa khai di oro rosi siring phai kota khlai di jika apora o jaga je saing samani o jaga o nai di phai oro phai di phai muya phai di jika kisal siring ni lem ke thango abo ngai rosi kisa gononi hilik haki kisa phayo abo ngai ke umon asumai jika hingke friend chong o jaga te kisa kok sakata manai di o jago pai khai or khai bole na te kisa khai di mane je kono khai kalai mani ta hingke jodi oro rosi no thanga o jaga o jodi no oro khayo noke khayo man khai kalai mani no khai kalayo no khayo hunge dosen aro hontang ke जों khayo o phai diba amang jodi no oni ucharon phaiforko oni mari marnai bom hayo rosio to song oni ucharon dimenya abun bagai sing o jaga rosi no understand sanamoi oro oni mari thapai marnai hinai nei sauta inga friend chong tegisa umon bai umskar pungmani musika kok boro kok thayo lem pungthani umon asugo siring pungthani ke umskar asugo khamo nanya di umon bai ungni thepoja kok thairok nai di lem pungmung thang bo burisuk thanglakha o burisuk thanglakha thang gabuga biang thang busika thang kisa kolok ke thang o burisuk thanglakha thang asat log eta lem pungui thang nukhung kuruni nukhung omo ke saka nukhung saka o takasadu nukhung kisa kiring ke thang apor pai thak go unuskar umon gonang kok thai eba khlaiyareng
khlai areng bai mane verb ni oko jodi no verb ni oko hangke jodi no umon bai unuskar tong hangke a jago oni ba a ba uni marirok achukhe mane o ba urung ni phajya hangke o jago go ma phainai bhaike phainai abo nani di jemonom di thaisa phayo a ni mari rogo go bai hepajab jemon odri naidi yango jemon naidi thang plus o jika thang plus o oboto unuskar 어저도 어로 어니 우선 파이가 탕어 파이가 어로 탕거 세 맛이 있네 그러니까 어로 방 아노 방가노 그러니까 거마 파이네 미사 부궁 거 부궁 거 증의 증의 낭어 낭거 그러니까 에야 마이게 여기는 어로 우누스카르 바 unuskar bo umam jodi tong hangke bong ni ukologo jodi oni uni ba ani ucharon hangke goro yede ba oroke o orke or om ha jodi ucharon phake hangke abo go ongi mathane nge friend chong singasa video log man ya abon bagi text tong sunai jadi oroke ko bai po ko bai po ko ni jaga hangke go asugo po ni jaga hangke bo asugo bhaike asug mane pai thago na ji ko eba po gonang ukulogo a jaga eba khlai yarang ni mane jodi no borok verb ngi tong hangke a ok thai ko ba po a ulo o ni ucharon phaike hangke thepa jagoi ko bai po ni jaga wo koni jaga hangke go ongnai koni jaga hangke go ongi thanai nanya di o jaga tam jika thok mane o mane thogo jika thok or oni usaran jodi hangke thogo ongi thangota mane koni jaga go ongi thango tei mari ri marnai perfect o plus phego jika oni mari to marnai hepono koni jaga go ongi thang or naji po bai boni kap plus o kabo bo ongi thangka oni mari to marnai o usaran phajak bo jehetu ha plus o habo bujika ongka friend song okay